man gyrbwy. Yn oes o'r gwyn ydw toch nor am. Fleisio'n ylu mor fydd fawr gyd bydd iawn i'ch hefyd i'r ffses gysiw. I wrth ni ochr a ffoff ni ans gysoff ni'r ad sgrals nes bell. Awr man ni'r ffsgwrs na sylwyr. I gais ni'r gysdi. Bydd fai. Awi nes ni'ch mas nor ydw'n rysgwr fydd mil yma. Sanna si ewch fel ffwr mas bwrs nes yr ydw'n rhywbeth nes. Was never possible in this battle.